Pas. Tiang ngoyong gamelan nengil. Tukang kecek da ngelén-ngelén. Sekanang letak encit tiangé. Éh, jénggot déwék. Manisnya. Ayo, Bli. Penuh ngoyong jit ini né. Oh. Suksma Jero Gedé. Suksma Jero Gedé. Nggih, cakep apa nak tangané, nak? Aduh, cenik san kendangé wéh. Nak jaki nak alit ja kendang, nak kendang rumpung peséng. Éh, Ratu. Liu san kalangé misi to. Kéngkéné kendangé datang, ah. Désak rai kasih bang pesu mara to, ah. Aéng luung bana ditu ngoyong dibuka kalang, kéngkén cara nadé rai pesu né to, nah. Oh, luung, mula luung. Tawang ada rai jegég, makané liu nak nongosan ditu. Oh. Aduh, tapi dan kenapi akéh semetoné nonton mangkin pangastungkara dumun. Sing kéngkén, suryakan bépo, sing kéngkén. Wah, keras suryakan. Ajak kuda ya nyuriaan, sing kéngkén, yang penting pis bobang jak beli mangkano mareng. Pangastungkara dumun, Om Swastiastu. Kenapa Om Swastiastu? Jero Gedé, Om Swastiastu. Cakep nak tangané nak. Ah, aduh. Aduh, potong beli wéh. Beli, sira peséng né? Beli Gedé. Ah, Beli Dédé. Oh, Dédé. Gedé mula. Knalpotné gedé, Beli. Gedé. Oh, ngelah panak patut ya nak bong sing ngelah panak. Panak beli nu bangun. Hah? Bubuk. Orin bangun. Orin bangun, orin kenalan jak Metut. Nyak ajak Metut. Ah, maaf sudah punya istri, tiang jak beli masih tiang sing nyak jak beli. GR san beli. Aduh. Tapi sing kéngkén, tetap pokoknya tiang lah pantun untuk Beli Gedé, Beli Dédé. Kupu-kupu terbang melayang. Ah, beli artinya Beli Dédé. Senang, I love you sayang. Bener kan? Mai kurang nih. Wéh, sing nyambung. Sekarang sing mai. Nyenang gak, oh, bungut leng dori. Aduh, sinampura nika wantah anggén titiang gegonjakan. Mangkin pamekasné niki wénten titiang riki ring jagat Dirah, ngiring sapamargan atun titiang nunas sugra mangda tan keni cakra wibawan Ida, Ida pepesengan Walu Nateng Dirah. Mangkin ngelah lantas titiang nyama Diah Rarung pesengan. Sing taén ané madan bangun semengan. Sakadi bajang-bajangan riki. Oh, yén bajang-bajang riki pasti sai bangun semengan. Nyampatin natah di lebuh yén nyama tiang nak ten. Napi jemak bala bangun? Apa nasi? Oh, iya nyak nasi jemak, ha. Pasti nyemak HP. Oh, yén suba nyemak HP, napi unggahné? TikTok. Benah to. Langsung unggah status, update status, ah. Mau foto cekrek. Oh, langsung ya status. "Hai guys, aku baru bangun nih." Oh, baru bangun ya status, kang aja ya status. Oh, makanya berjalan ke kamar mandi, mau TikTok-an. Aneh-aneh kan ada joget misi anyut, anyut, anyut. Oh, sing taén ané madan bangun semengan, jadi yén sing dudun tiang sing ampun bangun, mangkin dudun tiang dumun nyaman tiang nggih. Indah, Diah Rarung. Oh, Diah Rarung gitu, oh. Diah Rarung. Iya. Ada bayu ya kayak suka-suka kapan jadi jabat, terus. Tapi masalah jujur kayak gini, Rai, terus. Wah. Tadi jujur jadi wanita deh, gimana, Rai? Ciri-ciri di belakang pergi rebut banjar ya, dong. Tuh. Iya. Juga mai nak ngaturang ayah. Sajan, ya, jan, dah kaleng-kaleng ya, Rai. Dia antar ngalih aja, orang bangun tangai. Sama cara, tau jam 8, jam mai, jam 8 ada pesu. Semangat jam 1. Ya, Rai. Ya. Sampun ramé dadi sareng sami ring jaba, eh? Sampun akéh semeton YouTuber akéh mriki, yo. Iya, suba ramé pangenah Cina yang kalpesu, Rai, tiang nunas tepuk tangan ring para semeton tiang sareng sami, Rai. Tepuk tangan semeton sareng sami. Mai nang atur raya bangun semangat. Rai. Ya. Siaga. Ya, sampun sayaga durus medal. Kara maneng Pantaran anak istri ada, apik. Terus udah. Matani, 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 matani. Kadang sama. Hei! Ya. Siaga. Terus. Olahan ulung langsenanya, no. Cantik deh, aduh. Hei! Lu udah-udah ini mau kosong-kosongan. Betul, jangan bikin betul, jangan, jangan. Aduh, mas aja deh. Ulian semangat deh, semeton nonton. Wah, ya semangat, jangan bangkok, bangkok, bangkok. Alon-alon, Gus, barang patuh tuh. Jangan lah gitu, sayang. Depan umum gitu, sayang. Wah, wah. Eh, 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 eh. Lagi nak istri. Aja cara deh. Kenapa? Celak. Wah. Aduh, aduh, nak nyelok dikit-dikit ini. Eh, aduh, aduh, aduh. Penarungan. Bedoh ke Penarung. Di Tingas. Wah. Ini konon. Loh, loh. Wéh, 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 wéh. Bodong ini. Ah, alon-alon, Gus. Aduh, mau vaksin deh, gini-gini. Ciping. Baik. Ya. Yén nalihan sai di gumi kedéwatan ceronya ya. Oh, ya, nriki ring kedéwatan ten wénten nyamin pada. Sing ada. Ten wénten. Ah, yén nalihan gumi ceronya. Yén nalihan di India. Di India? Sakadi Drupadi. Drupadi. Yang. Oh, do. Yang. Amunia? Drupada. Kéngkén cara jaja belek bangsa kan. Aduh, tuh baong apa basang itu langsung mau dini nah. Wéh, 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 wéh. Tadi nak istri. Kan secara dong sah. Ay, alon-alon ya. Mama, dulu kali kesempatan ini. Nyah, Cang. Adi, Jaja. Dik, Cang gauk gitu, ya. Mai, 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 mai. Apa alih, apa alih? Apa ilang? Hah? Apa alih? Apa, eh? Ampura nggih, niki nak pragina agak kongol, gede. Apa ilang? Nian. Coba ngorco nih. Napi ilang? Apa ical? Apa ilang, Cang? Apa ilang? Mana udah mundal? Nak Cang angin tawang ada kéné bis, ngéné gitu loh. Dia mara pragina, mata duitan kan ini, nang. Mai, ada raya. Cerit, cerit. Kalem nah dados anak istri, dong. Dija ben ngalih potong kéné langsing lanyar uling joh. Wong orin dong alih praginané kéné-kéné. Kumat sakitné telah. Oh, nah. Yén alihan sai égolan yang ceronya. Yén alih égolan. Ah. Sing ada ngelah sai égolan. Sing ada. Sing ada. Didian paling gelah. Jegég. Jegég. Ada, ada sai dini. Ijo. Dek, tukang kendang. Yang nganten nak ada cocok. Kéngkén. Cocok. Jadi cocok. Cocok. 11-12. Sing kéngkén. Sing kéngkén. Ada di muka kan? Ada duri. Sing kéngkén. Ah. Halo, Bro. Wah. Apa nih bunyi? Nak istri. Halo, sayang. Ah. Iya. Ini kendang, ya, aku kena nih. Ah, terus tuh. Merus makyang, ramping rakyang, ramping, ramping. Ben, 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 ben. Kalang bangsa. Ai, ai. Aduh, kecek cara dolo. Kadung san aja kalian pergi nonton kene-kene. Ah. Apalagi foto aing apa temen ate deh dah. Ben mani ada apa 10 R no. Wah. Kenapa mulai jahil nih? Bejang cokot remang muda. Ah, kagetan aku ngaturang ayah masolah. Duh. Masolah nyawa kene lho. Nah, liwat jamnya pesu ngendah nah. Pilen, pilen. Ane kan pilen, pilen. Nah, pilen, pilen. Malih bos éling kejuan. Udiang. Nunas tirta panglukatan. Neke-neke ni bang ni man. Ya bang kok. Ya. Udiang. Udiang. Kenalan jak beli. Masa tiang madiman jak beli tu? Ya bang. Eh, bang. Lamun cang bang cang. Oh, ya bilang bang gitu. Bang. Sing ja kéto. Berpikir sebenarnya beli ni. Ané ngranang berpikir. Tumbén jani nepuk ngeliku. Engkén? Kéné potongané A B C D. A B C D to? Atas bawah cara dream. Sing kéngkén. Sing kéngkén, eh? Yang penting di belakang onyang seken truna ngauk, cang bang pok, cang bang pok. Aduh, muani lotok kan. Eh, jangan salah, oh, kan sesetena. Dasar laki-laki playboy. Ratu, betul. Eh, berarti sesetena mau di belakang, bang pok, bang pok. Beli jangan munafik jadi cowok, beli kalau kamu sama saya, oh ya Allah. Sing dadi kéto mamunyi, yén dadi anak istri, tapi malih akéh semetoné. Hah? Ratu Gusti titiang makasami driki ten dados kénten dadi anak istri. Cok mudah sajané, kéné caranya dadi anak istri ala. Ala. Harus icén kenyem manis. Kenyem manis. Icén semeton sareng sami kenyem manis. Nama kenyem manis? Satu, dua. Ané dauh-dauh né sing maan kenyem manis, satu, dua. Penabuh icén kenyem manis, satu, dua. Ratu udah begitu nimbuk kenyem manis. Samian ampun uning, nak muani lotok tuh. Dia kalau nak muani. Aduh. Cang kalau nak muani. Iya, iya, dia bawa asli cewek. Maksudnya? Yang cewek. Cewek itu? Coba cek, pasti wék. Coba cek, pasti wék, cek, coba. Wék. Coba cek, apa nih cek, gitu. Hancur tuh wék. Oh, wék. Namun yang? Cedok. Cedok nih tuh? Coba cek, ngelendok. Sing nu ngelendok. Man? Mategul kuring. Nengeng aé ké mategul. Saja tumbén nembé tiang aturang ayah riki ring para semeton tiang sareng sami sané wangiang titiang, kuala titiang, perkanda titiang, rahajeng wengi para semeton tiang sareng sami. Om Swastiastu. Wawani malih pisan, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, ampun semeng niki, kudang barong amalan sasuhunan ngaroné ngaé-ngaé kan. Dija ping ngalih hanya di gitu. Di kedewa. Di kedewatan penabuh luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan untuk penabuh yang luar biasa. Ajan sing dadi campah-campah jak penabuh. Oh, uling kangin. Uling kangin. Kauh. Kén kangin né, kén kangin. Lima né ngawur ké kangin né. Oh, kangin. Ngawag to kaja. Kaja. Kangin. Kangin. Kauh. Kauh. Klod. Klod. Cingak, Cok. Oh. Dija ping ngalih? Dija ping ngalih. Oh, tukang klentuk langsung édéng ngincang panggul. Tukang klentuk, tukang kajar adané to. Lamun cara di Tabanan tuk adané. Kajar adané. Amun Tabanan tuk, lamun di belakang adané gir. Apa gir? Wéh, ngaé-ngaé. To gong adané. Nah, coba tepak masa gong, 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 gong. Oh, nah, benah kok jadi benah, nah. Maklar. Ah, kan maklar. Ini kan ya berangkat tukang gender. Pidan nak mantan yang pidan. Oh. Aduh, ada mantan. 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 Oh, mantan. Mantan, pidan mantan waktu bajang, jadi mau diangkar bang lah. Anak alit telu sing ingetin bayang di maklar. Oh, iya. Beli yang pakai kaman kénten, yang pakai saput, ke mana sayang? Anyang-anyang. Ke mana sayang? Oh, mengganti, mengganti. Ke mana sayang? Negak. Ada orang sirapnya. Polos beli. Ya, Dé Rai. Ya. Nak liu ilan-ilan. Jati. Pang polih, dan sareng sami pang polih ngaturang ayah. Jati. Yang pang polih masih ngaturang ayah. Lagu ngaturang ayah. Icén mangkin dari sareng sami lagu terbaru. Lagu terbaru. MC. Ya, MC. Aw. Jagi matembang. Matembang. Sira peséng né? Gék Sekar. Oh, Gék Sekar. Kalau malam Gék Sekar. Kalau siang lén. Sira nika? Kartono. Oh, Gék Sekar mangkin jagi matembang. Gék Sekar. Kalau di Instagram Kartono. Kartono sira. Kartono Yasa. Ada jagi matembang, matembang apa itu? Da musuhan kedék asma to nang mini to. Nah. Sira pesengan né? Gék Sekar. Gék Sekar. Matembang napi dé? Celek-celek to. Oh, tiang MC. Iya. Inggih semeton titiang sareng sami pamekas mangkin driki ring jagat kadéwatan. Titiang madué semeton Gék Sekar jagi ngaturang ayah matembang. Matembang napi dé? Celek-celek dogén. Matembang judulnya Celek-celek Dogén. Ngiring durus piarsayang. Durus Gék Sekar matembang. Kasarengin penabuh yang sangat luar biasa. Coba tuknya sih. Oh, tes, tes, tes. Tuknya. Keceknya, keceknya. Kecek, kecek, kecek. Keceknya. Sulingnya, sulingnya, sulingnya. Suling, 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 suling. Sulingnya, sulingnya. Sulingnya, sulingnya. Sulingnya, ngunyang, ngunyang, dok, tajam. Bila perlu pas nyuling makenyem. Woi, kéné ngaé-ngaé kan. Open, open, suling, coba open. Sulingnya sih. Coba sulingnya, sulingnya. Pas, pas. Eh, sakit deh, Kartono, woi. Woi, woi. Girnya, girnya, girnya. Girnya. Gén gir gong. Gir, gir, gir. Spesial. Spesial. Mangkin ada di dia jagi matembang, durus matembang Gék Sekar jagi matembang Celek-celek Dogén. Durus matembang Gék Sekar jagi matembang Celek-celek Dogén. Bapak kameramen siap siaga niki Gék Sekar jagi matembang Celek-celek Dogén. Durus matembang Gék Sekar. Lagu terbaru. Lagu terbaru Gék Sekar matembang. Celek-celek Dogén. Durus matembang Gék Sekar. Lagu spesial. Lagu spesial. Gék Sekar matembang. Celek-celek Dogén. Gék Sekar matembang. Celek-celek Dogén. Celek-celek Dogén. Gék Sekar matembang lagi. Durus matembang Gék Sekar. Celek-celek Dogén. Durus matembang Gék Sekar. Nggih. Nggih, durus matembang. Celek-celek Dogén. Nggih, enggak berjudulnya celek-celek. Eh, udah, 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 magending. Berdoa, bi, oh, munyi, berdoa. Munyi muandi. Kan harus munyi dulu. Boleh, pakai buang ada nih, ada. Saking kedék. Wah. Orang ngaé-ngaé sana nih. Gék Sekar. Celek-celek Dogén. Matembang. Lagu spesial. Iya. Durus matembang. Celek-celek Dogén. Gék Sekar. Cek. Wah. Om Swastiastu, atur titiang. Tuk, woi, amun moran tiang, tuk tiang, tuk pok. Woi. Eh, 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 melang mamunyi nah. Badingan. Engkén. Tuk tiang pok. Woi. Nih malu yo. Ajak pergi nolong lengong nih. Mana pok? Sing kéto adéng-adéng, ngoré nah. Adéng-adéng, tiang tuk nggih. Woi. Sing kéto, eh. Li, asal dong orang tiang, cing petuk cepuk kéto. Oh, masih petuk. Yén, apa? Asal tiang orang tiang, hah? Cing petuk cepuk. Tuk apa? Woi. Tuk pok. Isi cepuk nih. Ring para semeton sareng sinamian. Tuk cengkir. Tuk cengkir. Aduh, ngerangkap nih cangkem nih. Tiang Liku saking Tabanan Bali ngibur ida dané sami. Tepuk tangan, Nak. Tiang nunas sinampura sami. Yéning tiang wénten iwang iriki, tiang Liku muani liu ngorang banci, nanging tiang sing peduli. Kanggoang malu meli bagus gunang tiang. Ada sing maan ketemu. Tiang nu sibuk kuliah, di Selat Pasih, biolas dan nyén binakan. Salagang malu beli di Bali. Duaning tiang tamat ngenah umah padidi, 12 juang tiang. Duh. Janggir. Mengerti? Kenapa ini kau? Oh, tinggal gendingan yang. Kéngkén gending itu. Meskipun you dari orang yang bencong banci dari liku yang sing kéngkén. Sing kéngkén, ah? Yang penting dadi generasi muda ngidang ada madan ngajegang seni budaya Bali ini terus utama. Sayu ati. Ah, mara nak lanang kadang sing bisa ngajegang seni budaya Bali ya. Lanang istri patah. Patah. Yang penting ngajegang seni budaya Bali. Ngajegang seni budaya Bali, lamun sing raga ngajegang seni budaya Bali. Sakti. Aja. Ya sampun ngajegang seni budaya Bali ya. Sayu ati. Mungkin ada orang ayah. Ada orang ayah. Tari pergaulan. Tari pergaulan. Tari pergaulan hanya goyangannya kiri dan kanan. Kiri dan kanan. Tidak boleh ngebor. Sing dadi ngebor. Niki wénten banyak YouTuber niki, niki untuk goyang joget niko ampunang diunggah yang porno-porno. Yang porno-porno. Lamun sing iraga ngajegang itu nih. Jadi, makanya jadi ngatur ayah masalah. Joget bumung siring kayun. Kesenian itu benar-benar luar biasa sekali, ngiring aturang ayah selanjutnya mugi kemuliaan kerahayuan kerahajaan. Ya, selamat malam. Jadi. Ayo beli tabuhan. Ngiring aturang ayah, mugi kemuliaan kerahayuan. Jadi. Yang rarang pelibing. Asik. Tepuk tangan untuk Mas Rizky. Asik, aduh. Ah, bisa undur-undur nih, kira-kira gini nih. Asik. Kang silang nih, oh. Asik. Tadi gila, tadi gila. Apa tahu wani dah. Ah. Ayo. Asik. Asik. Aduh, kekeket sama anak jangir ini loh, cara siap jangir lah. Sama sira malih ada raya mriki. Main, main, main. Mriki sayang. Ayo. Wah. Sing ada saya nyuang sandal swallow gitu. Gimana, gimana, gimana? Ini sayang. Aduh. Tadi itu mau bayu nih, gitu. Nek kengke nek kamu berjalan nih. Asik. Aduh, benar. Saya bang ajak-ajak ya, dengan orang saya. Nah, rebut, rebut. Jok, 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 jok. Nah, jok, jok, jok. Wah, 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 wah. Eh, wah, wah. Aduh, ya, aduh. Ayo, sayang. Sira kedua kepatutné ambil mriki, Jero. Iya, sama. Semarang tengahnya juga. Sira malih, ngiring-ngiring. Main, nah, main. Main, main, main. Ah, Bang Kenny, nah, ada orang ayah, semangat, mriki, mriki, mriki. Nah, kayaknya ada menit pegang, ya, nih. Aryo, Aryo. Yé, Mang Jaya. Belum itu, Ini lagi ngejok gini. Mau nganggo baju barong. Gamelan barong nih. Nah, bajuné barong, ikan barong. Aduh, cara. Bukan barong, aing, aing. Sing dadi matidih-tidih, masih maglebet né. Dajo. Mau dajo. Dangi. Mau dangi. Lan. Hah? Lau. Ikan. Ayo, Bli, parai. Mendingan, mendingan. Tuh, kan apa tuh? Wah! Lah, kelas pakaian Kartono. Punapi? Ngajar. Ini nih. Ini yang mulai. Nyap, nyap basang. Ngibing apa misi nyapang basang? Ben, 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 ben. Idang bangun nih. Nah. Coba orin, makere mai, dah rubah tujuh, wéh. Kaboh tujuh né jani nyanyi dompet ratu. Kat kelamak né tos-tos tuh. Amot galak pengibing né tuh. Melah coba kancing nih. Nangis ngelibung ikel di salah satu désa, cang mau makepluk, cang ulung. Tapi mangkin kan, Dan. Sebelumnya ngulungang cang, cang nyilat batisné. Galak cogéd. Wah. Sira né nyak nulung jadi né, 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 ana. Ih, tepatnya betén. Oh, ngidang. Cang alih Ida Betara Wisnu. Apa dong? Bedak. Woi! Mati kali. Aduh, wéh, Kartono, Kartono. Oh, né, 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 kang ibing né. Ijo ya lakon kali ya, mau keluar saja né. Angkat. Sira aja mak dé wau ngibing éling-éling raga melukat malebos ka Tambak Sirih, eh. Né bulat aja bencong. Makatik, makatik. Makatik, koné makatik. Duh, mriki. Oh, berarti muani Kartono né. Aduh, so! Wah, Mas Wan. Baru. Kenyal, Gus. Kenyal. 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 Dia mau. Dia selapat, selapat, ya kan? Dia, wi. Ah, lu ura-ura né dini dah. Amat demen aten Kartono né jadi. Ijo nika né berag gitu, nggih. Né berag sama kacamata tuh. Coba né niki, niki, oh, sampai tiang niki, oh, kenyang manis. Duh, Ratu Betara, punapi duh? Nyah, cang. Adi jejeh. Mara upin. Langsung meningsar. Cara kelawan. Tapi luar biasa sekali, suksma banget niki, Mas Maton jasa sampai petani. Bénjang-bénjang ring para semeton tiang sareng sami, oleman titiang, perganti titiang, keluarga titiang, cingak-cingak nika jogéd nika lanang napi istri. Maksudnya? Ah, Bu, penyonyo. Nyonyo, ya, nyonyo. Mriki, mriki, Pak, ya. Kok mana aja? Hanya ngibing marah nama. Mriki, mriki, Pak, ya. Ya, tepuk tangan aja. Bang, hadiah jadi. Kebetulan ngelah salon ya, kasihan. Mangkin icén perawatan gratis, facial, mani pedi, habis itu mau pecel. Tadi misi mau pecel, misi? Pecel lélé, dari salon cang ada pecel lélé. Oh, gitu. Bong lemeng buduh kéné. Udah selesai buduh kéné, kita nak ngelemeng. Lemeng, saya udah ngerti ngelemeng dini. Terus tambah nak ngelemeng. Bénjang-bénjang cingak nika jogéd nika lanang apa istri nggih? Iya. Niki yang tiang niki, niki. Oh, nih. Sama dengan lecehkan wanita tuh. nyong ngerti. Suksma niki, sira wastan, Sen? Iya. Hah? Ayo. Ada nih. Mang Jaya. Ah, ada jelema. Wéh. Bodoh lah manangnya ada, ada, ada. Ada, ada, ada lengkap. Oh, ada, ada lengkap. Ya, aduh. Ya, ada, ada lengkap, ada lengkap. Nyoman Jaya Selam Badang. Wah. Oh, iki sendiri. Maknanya ada nih. Mang Jaya Saputra. Mang Jaya Saputra. Tepuk tangan itu untuk Jaya Saputra, luar biasa sekali. Icén lagu spesial. Icén lagu spesial. Mawali Jaya. Mawali Kam Rajapati. Wah, udah anak orang Kam Rajapati. Ondén berangkat gendingé. Mana udah anak? Nunas bakti, nunas ngrestiti ring Ida Hyang Brahma Kawin, dumugi lantang yusa murah rejeki sayangé. Ya. Tepuk tangan niki untuk Mang Jaya. Nah, negak, oh, negak. Suksma niki. Negak, ya. Cang nyoh jak Mang Jaya. Ada jejeh. Ada tunang gauk bungut cang. Oh, salah. Cang jomblo nya, ya. Eh, halo. Halo, eh. Apa nih? Lamun kita tunangan kita kayak baris gedé itu sih yang bikin manis ya. Iya, dah. Saling koték sama domba. Yo, diolas dan cuma ada gede-gede. Gede-gede juang ketelun loblok bisa lebong-lebong. Ada yang ikut nangko. Mau nih, Diraih. Ya. Akéh ilén-iléné. Sayu ati. Akéh masih YouTuber. YouTuber, eh? Kanggoang kidik-kidik. Jati. Sayu ati kanggoang di foto-foto kan. Nah. Akéh sapunapi. Madé rai. Jadi yang Nah, lo. Suud nyén malu raga mumpung rada geruduk, nek jani. Oh, raga di rada dua. Singgih Ratu nawang titiang. Durus Ratu medal mangkin. Singgih Ratu, Ratu yang sesuunan. Durus-durus medal anggan palungguh Ratu, titiang sareng kekalih sisian Ratu. Sampun natak tel pawecana Ratu riki ring jaban puri, durus medal Ratu. Oh. Rum, rum. Sang Hyang Déwa Angkara. Sampun manah mawibawa jagi medal. Sira walu nata dirah nata nuron. Ih, oh, sang raksasa marikanang raja. Waduh. Wah, ini bangun diri kalau apa? Teja bayu akan semua. Surya Chandra. Terus, terus, titiang sareng. Saksana biji. Alon-alon Ratu. Nanak rarung katekaning pariwara nini condong goyang. Sing titiang Ratu. Menawa ta kita sampun asuwe ngandekana ri sapamikiran sira sepupunan. Nénten Ratu, wau titiang polih pada tangkil, wau pisan titiang. Pahantian makana énak katangiang, lah énak kawidik. Ay, titiang mangiring Ratu. Lapas. Ayo durus, titiang ngiring sareng Ratu. Baris, nah. Duh, nanak nini condong kuwi. Sing titiang, titiang Ratu. Mangkana juga nanak rarung inganika. Titiang Ratu. Wah, mangkin nah. Wah, kakena, wah, kakena telingan. Lengan kena soja, sira. Halo, ya Rarung. Né jani melah sané madingehné lelun, del pawacana Ida Hyang Sesuunan. Yang sampun sayaga nika Ratu. Apa marmitang nian? Sira Sri Putu warahakena bangsa sida pertangkis saking Natana Rawane. Ana kali nupitan sira Sri Putu mangkin. Rinasa gargita, rinasa gargita sira Putu Anteg. Liwat sampun sida madeg nata maritanang alas tirah. Madaging Ratu, kang ilo nawangnya. Punapi nika? Tujuan mémé dini di jagat tirah. Liang sekodak baliang. Napi malih dini dados praratu ring jagat tirah, pang ilo nawang. Nika mawinan. Nika mawinan. Mangkana juga. Nanak sisya prasanna tanpa tututan wani lumihan lawan sira Sri Putu. Wantah sayuwakti madaging Ratu. Sira nénten purun sareng anggan palungguh Ratu. Sayuwakti. Batakin manusa, gamang dedemit jin sétan nénten purun sareng anggan palungguh Ratu. Uriu. Singgih titiang. Sajeroning maurip marikanan jagat. Dua pinedot sida pasah. Sayuwakti. Né cara jani raga idup né mané madan di guminé dua pinedot sing dadi pasah, nyen lho. Bener, Demon. Sira Sri Putu sadinané mangké kakeneng kabiak parah. Aduh, lacur, dados-dados matiosan Ratu tata wadana. Yén dados titiang uning sareng kekalih minawita ayah-ayah titiang sareng kekalih wénten iwang titiang nunas pangampura Ratu. Ingat, ingat sira Sri Putu. Dilampah sira nanak diarepna malih. Kawangsul lakana lawan sira Naresingeng Kediri Prabu Erlangga Natanarawanteng. Madué lantas putri asiki makasih diarana mangali. Jak kawaliang mriki ka jagat Dirah, Yén Prabu Kediri. Saha amayang-mayang. Warah kena weruh Luh Anesti Anranjana makane. Dadia ta ri sajeroning redaya sira Sri Bunto tan sida kalipanan. Wanda sayuwakti Aratu. Satmaka sira rarama dedan demen nyingak pianak kena pisuna. Pisuna nika? Mara méméné bisa ngeliak, panakné ditu ka segung ora bisa ngeliak. Pisuna ditu di jagat Kediri. Tuh, ning ranang. Nika sané mawinan Ida sesuunan duka. Nanging mangké ana item sira Sri Bunto. Ngeruh jagat Kediri. Nanging kita maka rwa pinaka dinuduh. Mangkana enak kita tumuju rugakan jagat Kediri, pejagat sira Naresingeng Kediri, Prabu Erlangga Nata. Sebalan, ya pidan suba sakit ati, jadi ben ya sakit ati sebalan nya. Jadi, apa laku dados sisia kesayangan. Sisia kesayangan, Cina, jadi sekolah paling nika titiang manten ngiring sareng ya. Lho, aduh, tadi kita ngomong. Kita enak. Yan sapunika kita yakti minakadi sisianing sira walungan. Jayuwakti madaging pang macihna ya sisiané ratu sané mautama. Jadi cihna mutiang aja nih. Sisia kesayangan kita yang tari itu kan itu. Jadi lu kali. Ayo kita. Iwus kita prapta maring kanan jagat Kediri. Di sana kita jumuju maring kanan catus sepatu. Enak, kelarakan kawisésan tuh. Menawa tuh kita ngelarakan budak kita manggep sida marati wong alis tuayu. Yang sing rugi dados sisia kesayangan. Ah, ilmu, kujang-kujang ilmu. Ah, ya. Mangkin ican budak, budak. Budak seregal nika margiang nunas ica malu kakayang dalem, mara kemo ke jagat Kediri, pun jagat Kediri ya. Bukan jagat Kediri, pangidang usah ngasih ngainang becek. Bener. Bila enak kita lumaku. Sira Sri Kuta bebraganten kena paling menang. Ayo, ayo, Ratu. Resi tiang bakti titiang sareng kakalih dumugi titiang yuda mrika pang kasor. Tiang samian mrika ring jagat. Terus, terus, Ratu. Titiang ngiring sareng kakalih. Yang makana ayu nunaning varian. Kakaban titiang tuna yatna, dulu. Aja lho, lautan. Jadi kakayangan dalem nunas ica. Sayuwakti lantar bebas lho. Suba dingeh kita ida. Sayuwakti. Sing dadi lempas. Ah. Yén suba mlajah muruk sekan, jadi buktiang. Pang sing rugi dados sisia kesayangan. Sayuwakti. Oke, aja-aja. Jadi kakelanturan itu gitu. Jadi masih coba kayangan tadi. Ya, gancangan perjalanan saudara. Lenges. Déwa Ratu Agung. Bos kéné gedéné titiang ngaé kalangan Calonarang. Wih. Nu masih kuang. Napi-napi sané mahawenan. Nécéné sané ngranang. Bon semangat. Makiré telung tiban. Makiré telung tiban sing mabuka. Jani mara buka. Né suba pang sepalan jani sampai jam 6 semeng. Asal benu nyak padampiak kéné suba siap kal mulih semengan. Nécéné kadén saja. Nécéné saja kadén. Rencana Calonarang jam 8 sampun mulai. Jam 8 sampun mulai. Tiang jam 6 sampun mapayas. Coba pikir. Tengah 11 baru mulai. Dua. Ji. Sing madung taén polon, boy. Ajak muruk pragat ngamah arak kan poloné. Muruk pragat jam 11 mara mulai. Ibu berdua itu tidak gitu. Oh, ya semangat kan muda. Ya muda arak kan namah. Dua. Ji. Bang itu mara kamu tepuk tangan, kamu sarap-sarap. Cuk, cuk. Cuk. Yé. Cuk. Cuk. Cuk, cuk. Cuk. Barang, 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 barang. Tepuk tangan, sami-sami. Ini suba nyak ini, ini mati. Ini suba nyak onyang. Sumuyup. Dua. Cu. Bon apa kan ajak ngecak aing demen nih. Jadi nini nih kalau ajak, terus ngecak yuk. Dengan telinga pian. Geger giginé kuning onyang nih. Cek, cek. Iya, di maca wai was. Cek, cek. Iya, kenyang, kenyang, yo. Nih, nih, ya orang. Jadi ibu-ibu tuh kalau ajak ngecak. Bu, ngecak yuk. Jelema, jelema né ampun mau vaksin né. Pang telu, pang swab né. Ada corona, kan sing corona. Ngecak yuk. Cuak. Iya. Cuak, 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 semua mesik ke jadi. Cuak. Iya. Ini asalnya gedé mentalnya nih. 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 Ini gedé mentalnya. Nih. Nih, bangun. Bangun. Bangun ibu. Ini udah mantis nggak? Tuh. Nih. Pengaruh gedé nih, generasi penerus kelewat nih. Tepuk tangan dulu sama-sama. Baris. Doang deh. Siap. Gerak. Ngapong bibih, eh. Gedé gigi. Ampun main latihan baris baris. Iya. Siapa namanya? Krisna. Sang Madé Krisna. Niki siapa namanya? Arya. Acarya. Wih, selamat. Krisna Acarya. Niki sampun gara-gara mau malih nonton Mahadewa. Mana onyang Krisna Acarya? Bisa baris berbaris. Iya. Ada méményin. Ada méményin. Iya, dia hilang di bukan sinunya orang nih. Baru. Siap, lah. Siap. Siap. Eh, lu kobek ini. Isi besi. Lencang depan. Lecang depan, kénkén modal lecang depan. Nah, cuma lo kanggo tuh. Sing, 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 sing. Lah, lah. Cuma lo kanggo. Dubelin, lecang depan. Lah. Lah, lah. Balik kanan, gerak. Nih, cén balik kanan, cén madan balik kanan. Nah, nah, nah. Nah, nih, cén madan balik kanan. Balik kanan, balik kanan, mabading, mabading, balik kanan. Balik kanan. Aduh. Balik kanan. Balik kanan, balik kanan, balik kanan. Malah kamu nih. Manpis, ini manpis. Ya, gerak. Lecang depan, gerak. Ini main apa nih, main apa nih? Nah. Gerak, gerak. Hormat, gerak. Jangan hormat, gerak. Hormat, kénkén madan hormat. Hormat, hormat, ini set. Satu, dua, tiga, set. Kalau kamu, lu Sang Saka Merah Putih, lu timur banget Sang Saka Merah Putih. Gerak, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Tepuk tangan, pun salah satu. Mau belajar nih. Mak, balik dulu, dulu. Mali. Mali. Lumayan masih bes dalam. Nih. Udah lu, balik. 10.000. Wah. Uli ijo tekané 10.000 nih. Sing ngomong macan pis kono. Wis siu ada nih. Dulu, ini Bang, beli doang tadi nih. Tangan mau kocok aja aja. Lah, tepuk tangan lu salah satu. Yén boya kéné ini udah mati. Uli semeng sebab uyak ujan ini. Uyak ujan ini. Uli jam 2 lakar nang luk merano. Ngiring minakadi pralingga Ida Betara sugra titiang sané malinggih irika ring Buangga. Kasarengin lantas sané malinggih iriki ring jagat kadéwatan. Taler sané nyarengin ring kadéwatan Bungkasa. Uling Galung né sebab uyak ujan. Mapan sasih, sasih kenem, sasih kamerananan, sahaning mangkin kawastaning nangluk merana. Merana né nika tangluk. Pangidang iraga terbebas dari sangsang merana né madan Covid-19. Mugi-mugi sumayan rumaket pasemeton Buangga, kadéwatan sareng Bungkasa, sayan-sayan becik malarapan antuk yadnya sakadi mangkin tepuk tangan. Sampun sakadi kéné ini demen ati. Pirang kilawarané ikang latria sesapan luwir sekali kawan. Nah, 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 gitu, gitu, beli, jadi lah, itu. Bagus, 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 bagus. Oh, hidup bé ini. Hidup bé. Bé bangka, cang, Bang. Sing ja bangka, to agak konslet. Nah, jadi sih itu. Agak konslet. Agak konslet. Pas kau pikir, cang udah namai jam kutus to beli. Tuh. Jam kutus. Jam kutus pang di pura. Men jam kutus cikan dini. Jam kutus pecang dini. Jam kutus cikan dini. Pesu jam 1. Pecah. Beda salah kelek, cang. Nyak konyang ngajak mayadnya, antiang cai ini angon yadnya. Nah, saja sudah. Weh. Ada kacang pasti pocol cangé kalangut. Go, go dan del. Go del, go. Go del. Wah. Ini sing ada artinya dan tuh ya. Ada artinya itu, artinya itu berdiri dari dua suku kata tuh. Yén go, go apa, go itu pergi. Oto go yén bahasa Inggris tuh go pergi, del tuh model del. Eh, jangan baca apa bahasa Inggris, bahasa Inggris itu, oh. Makanya ci hidup harus di dunia pariwisata. Ah, hidup harus di dunia pariwisata. Kalau tanpa pariwisata sing ngidang ngomong apa, apa-apa orang gak enak onyang. Peh, beli dong ngomong gitu, yang cara jani ya onyang, anak dua nyén kablo-blo kok. Yén onyang atau jadi pemangku, betul nyén kaya. Itu kan nak memangkukan diri, adanya raga harus bisa sesuai dengan mangku, tapi ada tata titinya di pedesaan tuh, lén tuh. Oh, lén. Untuk diri sendiri, kadon ci dadi perantau nih sing kéngkén, yén bo ci masuk ranah pekraman, ranah pedesaan, masuk ci hukum adat. Ada bin tata titi ini tuh. Ada tuh. Ada. Weh, beli bos. Tuh marupok. Mai, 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 Pak Iwa sih, coba tumben ngayah dini gitu. Oh, tumben macam ngayah dini. Tumben, apa kalau tumben nih? Karena tumben alih, oh. Betul. Sih begitu. Tulis saya liman, ci liman, ci liman. Oh. Ci pas pede dari manusia nih. Adi orang beli lima cenik cara-cara sodong to aeng bener nato pulo nih. Nih coba pikir tato napi yang ngenon kok. Yén ci ngaé nago, sing nago, sing pesona itu. Kén carang sotong orang beli. Ini sing apa carang sotong nih, cini, cini. Yang beli wado-wado, baru liman beli makaput. Yé, sing ngerti tuh isi-isi itu tulis. Ngaput tuh pang kéngkén. Pang kéngkén. Cang lah kuran nang dot kuran cang melengis. Oh, kuran nang beli melengis. Sing bani kena ai. Sing bani kena ai. Ulian kéngkén sing bani kena ai. Ulian kéngkén sing bani kena ai. Pang putih kéngkén nih. Pang putih kéngkén kaman sini buka lapak nih.